Guste su kiše već danima neumorno dobošarile pustim seoskim sokacima i po krovovima kuća iz kojih nitko nije ni izlazio ni ulazio. Vjetrovi što su šibali pustare i nepregledna polja i oranice već su dobrano okretali na sjever. I činilo se da ovo nikada neće prestati i da je sunce zauvijek napustilo horizont. Doduše njeno sunce, njen Stipica kako je od milja zalana, je otišao nešto ranije, još dok su obzorje zlatno bojane, a ona ostala sama, da živi boje jeseni i da se nada. Dugo već nema pisma i ovo što je sada nervozno držala u ruci, davno je stiglo, mirisalo je na sjetu i unosilo nemir u dušu. Po 100. put čitala je 29. 10. Mojoj ljubljenoj, tebi na čijoj liri nježnosti, uljuljkan mišlju, da je ipak nekako moguće boje života unijeti u crninu dalekog glasa isprati, tamne obzore noći i biti nastanjen u jeci obližnjih livada, livada koje stanuju tu pored tebe i što do uzglavlja tvoga na vječnoj straži miluju tvoje snove. Poruku, pismo htjedoh poslati, ali mi ubiše pismonoš, ubiše zlikovci, bijelog goluba, pade točno na crtu razdvajanja. Eno sad leži još u duboku glibu između naših i njihovih rovova. Pismo je mrtvana i nikada sigurno sam do tebe neće stići taj zadnji trunak dana. Možda ja hoću, možda jednoga dana kada se ovo završi, topovi šute cijeloga dana. Dovlače snage sa svih strana, prema se proboj. A ja bih volio, znaš da bih volio, nedostaje mi tvoja ruka, topla, nježna i meka. Ni slike nema mana. Znaš li koliko znači boja očiju, kose na ovoj vjetrometini? Dugo se nismo čuli već. Ne mašta, ne može svašta. Ona može da grije srca, ali ne može da mazi, da pazi, da ljubi. Ona ne može osmeh vidjeti i tihi šapat u tvojoj kosi biti. Ona ne može osjetiti. Ona može da pjesme pjeva, da bude velik poeta. Svi su veliki pjesnici upravo patnici bili. Patnici i vječni ratnici. Svako živi za nešto. I svi imamo neki razlog za sve što radimo i za čega se borimo. Ja znam da moje srce kuca za tebe, moja Ana. Voli te, Stipo. PS. Pozdravi puno Dadu. Mamu i sve mi pozdravi koji me znaju. Reci im da sam dobro i da se nadam uskoro kraju. Što li je sin? Zašto se ne javlja? Eno pošta. Ali ne, to mi se čini. O njene prozore, sa morom, umore kiše, to prako ti